פלאס אדער מיינוס? צאלט מען א פיי בית עמוד א' פאר די צוויי פינטלעך פונעם שורות פון אויבן. געשטאנען אין די משנה, הגדילו לא ישפר, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן חנה זכרי' עליו השלום, און דאנקען רבי שלמה טויבער פאר sponsor ן די חודש אויפן טעלעפאן hotline לעילוי נשמת יעדעס נשמה, לכבוד התורה ולומדיה. so, אונז האבן געלערנט אין די משנה, איינער קויפט א בוים, but אויף א פאל ווען ער האט נישט די קרקע included, איז געשטאנען אין די משנה, הגדילו לא ישפה, טאמער ס'איז געוואקסן טאר ער עס נישט trim ען, און anything וואס וואקסט ארויס פון די stump באלאנגט צו די buyer, פון די שורש באלאנגט פאר די owner פון די קרקע. א נייע plant וואס קומט ארויס, טאמער ס'קומט ארויס פון די stump גייט עס באלאנגען פאר די בעל האילן, דער וואס האט געקויפט די בוים, anything וואס קומט ארויס פון די שורש גייט עס באלאנגען פאר די בעל הקרקע. so די goal פון די די objective פון די אנהייב פון די גמרא היינט פון די שיעור היינט איז וואס איז considered די stump וואס איז considered די שורש. זאגט די גמרא היכי דמי מן הגזע והיכי דמי מן השרשין, what's considered גזע what's considered א שורש, what's considered די stump what's considered די שורש. אמר רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געמאכט די guidelines, כל שרואה פני חמה, יעדע חלק פון די בוים that has exposure directly to די זון, זה מן הגזע that's considered from the stump. so אפילו נישט עס קומט ארויס פון די שורש, אויב עס איז exposed to די elements of די sun, איז עס considered פון די stump און ס'האט האבן די דין אזוי ווי די stump. ושאינו רואה פני החמה, טאמער ס'זעט נישט די זון ווייל ס'איז צוגעדעקט מיט די ערד, זה מן השרשין that's considered פון די שורש און ממילא גייט עס באלאנגען פאר די פאר די בעל הקרקע. so קומט אויס, anything וואס איז עולה מן הגזע פון די stump איז אפילו נייע צווייגען וואס קומען ארויס נאנט זייער low צו די ground באלאנגט עס אויך פאר די בעל האילן ווייל ס'קען נישט זעהן איז considered אזוי ווי ס'קומט ארויס פון די stump. פרעגט די גמרא וליחוש זאל מען מורא האבן דילמא מסקי ארעא שרטון, קען זיין די ערד גייט ארויף ס'גייט זיך אויפזאמלען אזוי ווי mud, לאמיר זאגן נאך א flood, אסאך מאל ווערן זאכן באדעקט מיט זאמד, מיט שטויב, ס'ווערט אזא בלאטעדיגע cover אויף ערד, so ס'גייט צודעקן דארטן, וליחוש זאל מורא האבן דילמא מסקי ארעא שרטון, די ערד גייט ארויפברענגען עטליכע layers of mud, און ס'גייט צודעקן די connection צווישן די בוים און די צוויי אנדערע לאנגע צווייגן וואס זענען ארויסגעגאנגען, און ס'גייט זיין אזוי ווי א אייגענע separate בוים, so ס'גייט אויסזען אזוי ווי ער האט געקויפט דריי ביימער, ווייל ס'יעצט דא א נייע בוים אין his territory, אונז ווייסן אז דריי ביימער מיעקר שדה אילן, official פעלד פון ביימער, ואמר ליה דער וואס האט געקויפט די ביימער גייט זאגן צו די owner צו די בעל הקרקע, תלתא זבנת לי ואית לי ארעא, איך האב געקויפט דריי און ממילא האב איך רעכטן אין די ערד אויכעט, די קרקע אונטער דעם באלאנגט פאר מיך אויכעט, ווייל איינער וואס קויפט דריי ביימער האט געקויפט די קרקע as well, פ' ב' עמוד א'. אויב אזוי ווי אזוי האבן חזל געקענט געבן די guidelines, anything וואס קומט ארויס פון די stump אפילו נאנט צו די ground באלאנגט פאר די buyer פון די בוים, היות ס'קען ארויסקומען א חסרון א הפסד פאר די בעל הקרקע שלא כדין. אלא אמר ר' נחמן יקיץ, ביסט גערעכט, ווען די משנה זאגט anything וואס וואקסט ארויס פון די גזע איז פאר די בעל האילן, גייט מען anything וואס וואקסט ארויס מיינט נישט, ס'מיינט ס'איז זיינס, אבער נישט אז ער קען עס לאזן וואקסן ס'זאל ווערן א דריטע בוים, ער קען עס שניידן און ער קען עס נוצן פאר firewood, די בעל האילן האט נישט קיין רשות עס דארטן צו לאזן וואקסן ביז ס'וועט ווערן א נייע בוים, because we're gonna get to this problem, ס'וועט וואקסן א דריטע בוים, מ'וועט זיך איינרעדן אז ער איז שוין א בעל השדה און האט רעכטן אזוי ווי א בעל השדה. וכן אמר רבי יוחנן, any דער לוקח האט רעכטן, וואסערע סארט רעכטן? נישט צו לאזן וואקסן א נייע בוים, נאר יקיץ אז ער קען עס אפשניידן, anything from the stump קען ער עס אפשניידן. אמר רב נחמן, אונז האבן מיר א קבלה פון אונזערע רעביס, דקל, א טייטל בוים, אין לו גזע doesn't have a stump. now, רעדט ער וועגן מציאות? רעדט ער וועגן הלכה? גייען מיר האבן צוויי מהלכים. so סבר רב זביד למימר, רב זביד האט געוואלט מפרש זיין אז ווען רב נחמן זאגט אז די לוקח דקל האט נישט אן קיין קרקע, אין לו גזע לבעל הדקל, די owner פון די טייטל בוים קויפט נישט די זאכן וואס וואקסן ארויס פון די זייטן פון די טייטל בוים, just אזוי ווי וואס די הלכה וואלט געווען ביי איינער וואס קויפט א בוים וואס איז נישט קיין דקל פון די אנדערע מינים אזוי ווי אין די משנה. אין other words, נישט אז מען רעדט וועגן די מציאות פון די דקל אדער נישט, נאר מען פסק'נט א הלכה, די בעל הדקל does not have the rights וואס קומט ארויס פון די גזע, די משנה זאגט די בעל האילן האט רעכטן anything וואס וואקסט ארויס פון די stump, basically זאגט רב זביד, די exception to that איז א בעל הדקל, די בעל הדקל האט נישט די רעכטן, פארוואס? איז ער מסביר, דכיון דלמחוה ולשרש קאי, היות דער טייטל בוים גייט מען אויפגראבן און אויסרייסן איינמאל ס'ווערט פארטריקענט, ווייל דער בעל הבית. קען נישט דארטן פלאנצן א אנדערע פארוואס נישט because he never got the קרקע under the tree, אויב אזוי אסוכי מסיח דעתיה האט ער מסיח דעת געווען פון דעם וואס גייט שפעטער ארויסקומען פון די stump, ווייל ער האט מורא דער דקל גייט שטארבן זייער שנעל פאר ס'גייט נאך קענען anything ארויסקומען פון די זייט פון די stump, האט ער נישט אינזין קונה צו זיין any זאך וואס גייט וואקסן אויף אזא סארט אופן. די אנדערע ביימער שטארבן נישט אזוי שנעל, אפילו ווען ס'הייבט אן ווערן פארטריקענט, אסאך מאל trim ט מען די top פון די בוים און ס'וואקסט ארויס פון די זייטן, so ס'קען אזוי בלייבן פאר א לאנגע צייט, so ווען די buyer קויפט עס טראכט ער אז anything וואס גייט ארויסוואקסן פון די stump באלאנגט אויך פאר מיר. דער טייטל בוים, דער דקל, היות איינמאל ס'הייבט אן ווערן פארטריקענט it's over, ס'גייט שוין נישט ארויסקומען גארנישט, אויב אזוי it's not made to stay for a long time, איז ער מסיח דעת דערפון אז anything וואס גייט וואקסן גייט ער נישט נעמען. מתקיף לה רב פפא, רב פפא געפרעגט א קשיא אויף דעם. אונז האבן געלערנט אין די משנה והוא קונה שני אילנות, איינער קויפט צוויי ביימער, איז געשטאנען אין די משנה נאר א flat הלכה, אן קיין exceptions אן קיין details, איז so it sounds like יעדע סארט בוים איז included אין that, including א טייטל בוים, דלמכפי ולשרש קיימא, די טייטל בוים איינמאל ס'גייט ווערן אויסגעטריקענט it's over, מיט דעם אלעם האט דער וואס קויפט די קרקע האט דער וואס קויפט די בוים האט נישט קיין רעכט אין די קרקע און he has no right איינצופלאנצן א צווייטע אין דעם פלאץ. וקתני אונז האבן געלערנט דיש לו גזע אז ער האט יא א רעכט פאר די זאכן וואס וואקסן ארויס פון די stump, לויט רב זביד וואלט די משנה געדארפט מחלק זיין yes די הלכה איז געזאגט געווארן only and exclusively ביי אלע סארט ביימער אויסער די טייטל בוים, די טייטל בוים איז א different rule ווייל ער האט גארנישט. ממילא זאגט די גמרא מען רעדט אויף א אנדערע אופן, מען רעדט וועגן די מציאות, די actual גשמיות'דיגע מציאות פון די טייטל בוים. אלא אמר רב פפא, מען רעדט נישט דא וועגן די הלכה, נאר אין לו גזע לבעל דקל, דער וואס קויפט א טייטל בוים קויפט נישט די plants וואס קומען ארויס פון די זייט פון די טייטל בוים אזוי ווי ביי אנדערע ביימער, לפי שאין מוציא גזע, דער טייטל בוים ציט גארנישט ארויס פון די זייט פון די stump, אנדערע ביימער, מען שניידט די top, וואקסט ארויס פון די זייטן. דער טייטל בוים, once you chop off the head, in other words ס'איז פארטריקנט געווארן, it's over, nothing is gonna come out of it. In other words, ס'וואקסט גארנישט פון די זייט, די טייטל בוים וואקסט נאר פון on top. מען קוקט, מר. סטעפאנסקי האט געלייגט א ווידעא ווי מען זעט די top פון א טייטל בוים like a time lapse אויף א קעמערע, אין 6 וואכן איז געוואקסן ריזיגע זאכן, but only from the top, exclusively נאר from the heart פון די טייטל בוים, גארנישט פון די זייטן. די גמרא זאגט אין סוכה דף מ"ה עמוד ב', מה טעם הזה, אין לו אלא לב אחד, דער טייטל בוים האט איין הארץ, דאס הייסט די צווייגן, די פירות, אלעס קומט ארויס נאר פון די center, כך ישראל אין להם אלא לב אחד לאביהם שבשמים. so די טייטל בוים איז די odd finger from this whole package, ס'איז די איינציגסטע וואס וואקסט אזוי, but ס'קומט גארנישט ארויס. so ווען ר' נחמן זאגט דקל אין לו גזע, איז אזוי ווי רב זביד האט געזאגט אז די לוקח דקל אן קיין קרקע איז די הלכה דער וואס קומט ארויס פון די stump באלאנגט פאר די לוקח אילן אזוי ווי ביי אנדערע ביימער, but די reason איז נישט ווייל די דקל גייט מען אויסרייסן מער פון אנדערע ביימער אזוי ווי רב זביד האט געזאגט, נאר וואס דען אלס א צווייטע זאך, די מציאות איז אנדערש, די טייטלבוים געבט נישט ארויס קיין צווייגן פון די זייט, אויב אזוי די buyer איז מסיח דעת פון די סארט plants, אויב סגייט יא זיין אזא סארט plant איז gonna be exception to the rule, עפעס א אילן משונה, האט ער נישט אינזין געהאט עס קונה צו זיין, ווייל א מענטש ווען ער קויפט, קויפט ער וואס גייט זיין what he's expecting, what's regular, so א זאך וואס איז נישט regular it's not expected האט מען נישט קונה געווען, so די משנה ווען ער זאגט איינער קויפט א בוים אן קיין קרקע איז דא א עולה מן הגזע אז הרי שלו, רעדט זיך דווקא ביי ביימער וואס איז common, ס'איז מצוי אז די עולה מן הגזע עס גייט ארויסקומען פון די פון די זייטן, but די דקל היות ס'איז נישט common, it's not included in that sale. איי זאל מען פרעגן אזוי ווי מ'האט געפרעגט אויף רב, זאל מען פרעגן לויט רב פפא אזוי ווי מ'האט געפרעגט אויף רב זביד, די משנה וואלט געדארפט מחלק זיין צווישן פירות פון א רעגולער בוים צו א פירות דקל, ניין, די משנה האט שוין געזאגט מ'רעדט דא וועגן פירות פון ביימער וואס געבן מען ארויס צווייגן פון די זייט, און היות די דקל איז די exception to the rule פארשטיי איך שוין אליינס אז it's not included אין די משנה, די משנה רעדט וועגן רעגולער ביימער, די דקל איז אנדערש so it's not included אין די conversation. פרעגט די גמרא לרב זביד, לויט רב זביד וואס האלט אז די דקל איז considered אזוי ווי א בוים וואס געבט ארויס גידולים פון די זייטן פון די stump, לכאורה קשיא ממתניתין, אונז האבן א פראבלעם מיט די משנה, ווייל די משנה sound ווי ס'רעדט זיך וועגן אלע ביימער, אלע ביימער וואס געבן ארויס וואקסונגען פון די stump אליינס, קומט אויס לויט רב זביד איז א דקל אויך included אין די משנה אז די עולה מן הגזע באלאנגט פאר די בעל האילן, לכאורה איז דאס א סתירה צו רב נחמן אז עולה וואס עפעס וואס קומט ארויס פון די זייט פון א דקל איז נישט פאר די בעל הקרקע. זאגט די גמרא איך וועל דיך מוזן איינזעצן לויט רב זביד אז ס'רעדט זיך דזבין לחמש שנין, דער buyer האט געקויפט די זכות פון די ביימער פאר א flat rate פון 5 יאר, פאר א certain period of time וואס גייט expire ן במשך הזמן, און ממילא he has the right אז אויב ס'גייט ווערן פארטריקענט קען ער איינפלאנצן דארטן ביז די end פון די 5 יאר קען ער איינפלאנצן עפעס אנדערש. אויף אזא אופן אפילו דער וואס קויפט א דקל Even though ס'גייט נישט וואקסן פון די stump גארנישט, איז ער נישט מסיח דעת פון anything וואס גייט ארויסוואקסן, ווייל ער טראכט, ס'גייט ווערן פארטריקנט, I plant something else. Any benefit וואס גייט זיין פון די בוים באלאנגט פאר מיר במשך די 5 יאר until my time is up. טראכט ער אז אויב ס'וועט עפעס זיין דארטן גייט ער האבן הנאה דערפון, it's gonna be his. So ר' נחמן ווען opposite צו דעם, זאגט אז ער רעדט זיך וועגן א סתם לוקח דקל אן קיין קרקע without a set timer, אויב אזוי אפילו אויב די דקל גייט ווערן פארטריקנט אפילו נאך א קורצע צייט גייט עס דארפן אויסרייסן אוועקנעמען די בוים פון דארטן, אויב אזוי איז ער מסיח דעת דערפון אפילו פון any פירות וואס גייט ארויסקומען פון די זייט and he has no כוונה to buy that פרוכט. קומט אויס א נפקא מינה להלכה, איינער קויפט א דקל פאר 5 יאר, דער בוים איז געווארן פארטריקענט און ס'וואקסט יעצט ארויס פירות פון די גזע, פון די stump, לויט רב פפא האט ער נישט קיין שום רעכטן דערוועגן, ווייל פון די stump, ווייל ס'איז א מילתא דלא שכיחא, און ממילא האט ער קיינמאל נישט געהאט קיין כוונה אויף דעם, ס'באלאנגט נישט צו אים. לויט רב זביד, היות האט א זכות anything וואס גייט וואקסן במשך די 5 יאר, even though it's something not expected, למעשה איז עס געוואקסן במשך זיין time slot, אויב אזוי גייט די פירות זיין זיינס until the end of the five years. מ'רעדט וועגן היסח הדעת, אין ארץ ישראל איז געווען א, די דירות, רוב דירות אין ארץ ישראל איז אויסגעשטעלט, ס'דא א אזוי ווי א parking lot אין front פון די בילדינג, ס'דא די lobby ווי יעדע איינער walk ט אריין, נאכדעם איז דא די stairs און די elevator ווי יעדע איינער האט access, מ'לייגט דארטן די bikes, מ'לייגט דארטן די carriages, whether approved ביי יעדע איינער צו נישט, די common areas ווי מ'לייגט אלעס דארטן. אזוי יא, היינט אין בארא פארק לאזט ער garbage bags און קיינער clean ט עס נישט, די ריח איז יא, פארשידענע זאכן, און על כל פנים, יא, ס'איז א זאך וואס איז נישט אז ס'איז א שיטה פון יעדע איינער, נאר ס'איז קיינעמס נישט, ממילא nobody takes care of it. על כל פנים, איין טאג איינער walk ט ארויס און ער זעט דארטן א carriage, now די Israeli carriages, if you don't own it, you would consider it garbage for sure, ס'איז געווענליך זייער שמוציג, מען וואשט עס קיינמאל נישט אזוי ווי די common areas, און usually it's not modern די טייערע carriages פון אמעריקע, ס'איז אלטע carriages, they look like א, איך ווייס, אזוי ווי א חבד'סקע hat would be a proper משל, ווייסט מען change ט עס קיינמאל נישט, ווערט ברוין, ס'איז נישט קיין חילוק וואס ס'איז, whatever it is, אזוי ווי ס'איז אזוי איז עס. So איינער איינער מאכט אויף זיין טיר און ער זעט דארטן א אלטע פארשימלטע ברוינע chocolate mocha colored carriage, און מען האט חוזק געמאכט, מען האט געזאגט די ווארט ליבאוויטש, מען האט זיך געטשעפעט, and it was an earthquake, I apologize on behalf of all the affected people, איך בעט זיך איבער ברבים, קיינער זאל נישט האבן קיין טענות, כ'האב גארנישט געמיינט, whatever, שוין. So, כ'מיין א נארישע tie טאמער איינער האט would probably fix this problem, but די plastic ties, די Ziplocs would probably fix the problem. על כל פנים, ער האט געטראפן דארטן אזא אלטע פארשימלטע carriage אין front פון זיין טיר, און ער האט נישט געוואוסט וועמען ס'איז, so ס'איז דארט געלעגן אפאר טעג, במשך נאך אפאר טעג איז ער געגאנגען און ער האט עס אראפגעלייגט אונטן אין די common area downstairs גלייך ווי מ'קומט אריין. קיינער האט עס נישט גענומען נאך אפאר טעג, האט עס ארויסגעלייגט צו די garbage, האט אנגענומען מסתמא האט יענער עס מפקיר געווען and it's out. גייט אדורך אפאר טעג, און ער זעט א sign, anybody see a carriage, anybody notice a carriage, I'm looking for my carriage. איז ער געקומען פרעגן א שאלה טאמער ער דארף יעצט צאלן. האט מען אים גע'פסק'נט, even though ער האט ווילאנג ער האט עס געלייגט אין די public area, וואלט ער גארנישט געטון. ער האט נישט געהאט קיין babies, so זיינס איז עס זיכער נישט, יעדער קיינער נעמט עס נישט, ממילא האט ער געטראכט ס'איז גארנישט, אך וואנעט. So האבן זיי געקומען צום רב און ער האט געפרעגט טאמער ער איז מחויב אדער נישט, האבן זיי געזאגט היות ער האט עס ארויסגענומען צו די garbage, that's next level, ביסטו ממש א מזיק בידיים, האסט ארויסגענומען פון א מקום משומר צו א מקום הפקר, אויב אזוי פאר דעם ביסטו חייב, ביז דו האסט ארויסגענומען צו די garbage, אפילו עס איז געווען די חצר האט עס גערוקט פון, אפילו האסט עס אויפגעהויבן, it's not a problem, ס'איז נאך אלץ א מקום משומר, wouldn't be a problem. לייגסט די common area. So the next question is, does he have to buy him a new one or can he buy him a stained one? לכאורה you can buy him a stained one, they have proper value, they equal value. יא. אבער דאס ארויסקומען בידיים פאר דעם איז א חייב. Similar but completely different, איינער האט אדורך walk ן מיין הויז, איך ווייס נישט ער קען זיין היינט, היינט ביינאכט וועט מען עס change ן, but אויף מיין mailbox הענגט א glove, ס'שטייט נאך אלץ. So איך האב געפונען א glove א יאר צוריק, מיטן ווינטער, איין glove, יא וואס טו איך מיט, ס'האט נישט געהאט וואס טו איך מיט, האב איך געטראכט די בעסטע פלאץ עס צו לייגן איז, האב איך געלייגט אויף די mailbox, hopefully he'll find it. By this point איז עס שוין געווען ברוין, ס'איז שוין gray. So ס'שטייט אז ס'ווארט דארט פאר די ווינטער, so ס'איז שוין געקאכט געווארן אין די heat, אין די וואסער, add all types of בישן, so כ'האב געהערט די שאלה, פרעגט ר' דוד שווינד, did I do something wrong, בין איך א מזיק בידיים צו נישט? האב איך עס אויפגעהויבן בידיים, correct, היות איך האב עס אויפגעהויבן האב איך עס קונה געווען, איך בין יעצט א שומר אויף די אבידה, אויב אזוי טאר איך שוין נישט לייגן א פלאץ שאינו משומר, אדער קען זיין דאס איז די בעסטע פלאץ how to find the proper owner would be at the place where you lost it, אויב אזוי זאל מען נישט קיינמאל האבן קיין טענות. האט זאגט אז לכאורה you did the ווייל there's no better way of having a chance, האב עס גענומען פון די floor אין front פון הויז, איך האב עס דארט ארויפגעלייגט. קען זיין מ'דארף, האט ער געזאגט אפשר זאל מען עס אראפשרייבן אז לכשיבוא אליהו איז וועט מען עס דעמאלטס צוריק געבן, ממילא איך זאג עס דא אויף א public recorded line, וואס? לכאורה at this point זיכער ווען ס'איז שוין ברוין און gray. So איך ווייס עפעס א certain חסידות האט לעצטנס געמאכט א organization, ס'הייסט נחדל דאכט זיך מיר, נחדל dot org, איך קען זאגן שפעטער, און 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 על כל פנים אז נישט נישט סאטמאר forty seven, על כל פנים אז if you, לאמיר זאגן דו פארסט אין די קאר and you splash somebody from head to toe, דו ווייסט האסט אים מזיק געווען, האסט אים קאליע געמאכט זיין הוט, קאליע געמאכט זיין שטריימל, איז וויאזוי קענסטו צוריק צאלן? Correct, I'll tell you about feeling good in a moment. על כל פנים, האט ער געפרעגט, האט ער געוואלט מאכן א גמח וואס גייט בארגן די געלט עד שיבוא אליהו, די געלט וועט ליגן עד שיבוא אליהו, און אינצווישן זאלן מענטשן benefit ן עס צו האבן צוריק געצאלט אויף א אופן. It's a great money maker, איך ווייס נישט אויב עס איז געלונגען די jokes נישט but די idea איז זיכער. די פראבלעם איז מ'האט אויסגעפונען ווי ס'גייט, but די פראבלעם איז מ'האט אויסגעפונען ווי די געלט גייט, so זאג איך דיר, ווילאנג מ'מאכט, ס'איז א גמח, it sounds so good, it's amazing, but ווען exclusively פון one חסידות, אבער איך דענק ערב יום כיפור אפאר יאר צוריק בין איך געגאנגען פרי, איך בין געווען גרייט, איך גיי אין מקווה ביי חצות, געווענליך איך בין זייער פרי, איך בין געקומען מיט א פעסטקייט די שטריימל מיט די קיטל אלעס גרייט, איך גיי גיין צום טיש ערב יום כיפור מיטאג אביסל מיט צוויי אזייגער, I'm ahead of time, macho, און פונקט walk איך אדורך די סוכה אויף forty seven street, און די גוי clean ט אויף די כפרות sauce, און ער נעמט א shovel, און געבט א שפריץ, יא, ער האט מיך פארשפריצט פון קאפ ביז פיס, talk about feeling good, he was feeling amazing, but איך האב נישט געוואוסט ווי זיך אהינצוטון נאך די מקווה, איך האב נישט געוואוסט ווי זיך מיין מיין בארד איז פיל סתם אזוי מיט אביסל chicken sauce, it was disaster, כ'האב געהאט כפרות עוונות, יא יא. Okay, איז געשטאנען אין משנה, קנה שלושה, אויב איינער קויפט דריי ביימער, איז קנה קרקע, האט ער קונה געווען די קרקע. אין other words, ס'הייסט שוין א פעלד, אפילו מ'האט נישט גע mention ט גארנישט וועגן די פעלד. ווען דו קויפסט דריי, that means it includes די קרקע, you're not just buying די דריי ביימעלעך, האסט געקויפט א גאנצע פעלד, so you have די benefits וואס קומען מיט מיט די קרקע. זאגט די גמרא וכמה, וויפיל קרקע באקומט ער מיט דעם, how much is on the house on the tree, אמר רב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הרי זה קנה תחתיהם, ער קויפט whatever איז אונטער די stump, אונטער די actual בוים, אונטער די די branches לאמיר עס רופן אזוי ווי א umbrella, whatever איז under די actual tree, וביניהם צווישן איין בוים צום צווייטן, וחוצה להן און also א area around and around די ביימער. וואס? א perimeter אונטער ארום ארום און ארום צווישן די ביימער. לאמיר עס אנרופן אזוי ווי א ווען ס'וואלט געווען א triangle וואלט מען געמאכט א triangle ארום אלע דריי, דאס וואלט ער באקומען כמלא עורו וסלו גענוג אז איינער וואס גייט ארום צו קלויבן די טייטלען זאל האבן פלאץ ווי צו לייגן זיין זאק ער זאל קענען שטיין פון די outside פון די ביימער און עס אריינלייגן that would be enough. So האט מען דא אויסגערעכנט פיר זאכן, אונטער די actual בוים, אונטער לאמיר עס רופן די umbrella פון די בוים, צווישן איין בוים צום צווייטן, און חוץ פון דעם די size וויפיל מען דארף האבן ארומצו walk ן און נעמען די פירות פון די בוים. מתקיף לה רבי אלעזר, רבי אלעזר פרעגט א קשיא, השתא דרך אין לו, היות אפילו די וועג, די pathway אנצוקומען צו די בוים, האט נישט די owner פון די בוים, because it's not included ווען מען פארקויפט די ביימער ער זאל קענען אנקומען צו דעם, דארעא אחריתי, ווייל די ערד באלאנגט צו א צווייטן, די פלאץ פון די ביימער ווען האסט פארקויפט באלאנגט נישט פאר די מוכר, because די buyer has it. היות די ביימער שטייען אין א קרקע וואס באלאנגען נישט יעצט מער פאר די מוכר, לויט די חכמים אין די משנה סמך ד' עמוד א' און עיין א' עמוד א', איז דער מוכר געבט נישט אוועק קיין pathway אנצוקומען צו די ביימער. אויב אזוי די זעלבע זאך היות די ביימער שטייען אין א קרקע וואס באלאנגט פאר די לוקח האט די מוכר אים קיינמאל נישט געגעבן פאר די לוקח די whatever ער דארף האבן, so just like he doesn't have a path to get there, אויב אזוי איז זיכער האט ער נישט די אלע extras, עורו וסלו יש לו, גייסטו זאגן האט אים געגעבן מער פלאץ path נישט, so די פלאץ פון ארום און ארום מער צו קענען walk ן האט ער יא געגעבן, so רבי אלעזר דינגט זיך אויף רבי יוחנן פשט אין די משנה לשיטתו דער וואס קויפט די דריי ביימער האט באקומען די קרקע but only צווישן און אונטן די ביימער, נישט די קרקע די perimeter ארום און ארום דאס האט ער נישט included אין די sale. אמר רב זירא, האט רב זירא געזאגט מדברי רבינו, פון די ווערטער פון רבי אלעזר וואס האט מסביר געווען אז די לוקח האט נישט געקויפט די וועג אנצוקומען דארטן ווייל ס'טרעפט זיך אין א אנדערע קרקע, א קרקע וואס איז נישט פון די מוכר, נלמד גייט ארויסקומען שלושה הוא דאין לו דרך, דווקא ביי דריי ביימער האט ער נישט געגעבן קיין וועג אנצוקומען צו די ביימער ווייל ער האט געקויפט די קרקע פון די ביימער אליינס און ער שטייט נישט יעצט, זיי זענען נישט אין די פעלד פון די מוכר. איז משמע והא שניים ווען ער האט נאר געקויפט צוויי, היות ער באקומט נישט די קרקע ארום דעם, יש לו געבט נאך די seller יא די pathway אנצוקומען די וועג אנצוקומען צו די ביימער. פארוואס? דאמר ליה ווייל די לוקח, די buyer גייט זאגן צו די מוכר, בארעא דידך קיימי, מיינע ביימער שטייען אין דיין פעלד, האסט מיך פארקויפט דיינע ביימער אין דיין פעלד, so that means I have the rights אנצוקומען דערצו, אזוי ווי מ'האט נעכטן מסביר געווען מיט א hotel room, טאמער ס'דא פלאץ ווי צו עסן, דעמאלס I didn't give you a place אין די lunch room, אין די hall אונטן, האסט פלאץ ווי צו עסן אויבן. טאמער ס'איז נישט דא ווי צו עסן אויבן, then obviously there's a lunch room for public use, האסטו א רעכט דארטן צו עסן אויך. so ווען מ'פארקויפט צוויי ביימער, היות ס'האט נישט קיין קרקע, די לוקח has no grounds ווי צו שטיין, דעמאלס האט זיכער איז ער א גאסט פון די מוכר, so he has all the rights אזוי ווי א גאסט אריינצו walk ן אנצוקומען צו די ביימער פון די מוכר. now, during די קשיא האט רבי יוחנן האט רבי אלעזר אנגענומען, איינער קויפט דריי ביימער אין די פעלד פון זיין חבר, האט ער נישט, ביי דריי האט ער נישט געקויפט קיין pathway. פארוואס? ווייל ס'גייט אזוי ווי די חכמים סמך ד' עמוד א' און עין א' עמוד א', אז א מוכר איז בעין רעה הוא מוכר, he sells the minimum only what he's forced, he's desperate for money, ער פארקויפט די ווייניגסטע וואס קען זיין, so he didn't give מיט א ברייטקייט, ער געבט אים נישט די pathway. לכאורה די reason קומט אויס, רבי אלעזר האלט אז די הלכה איז אזוי ווי די חכמים, אז א מוכר איז בעין רעה הוא מוכר. אמר ליה רב נחמן, וואס? רבי עקיבא, זייער גוט, דיין זכרון איז געוואלדיג. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא, לימא רבי אלעזר לית ליה דשמואל רביה, גייסט אים זאגן אז רבי אלעזר האלט נישט אזוי ווי זיין רבי שמואל, דאמר שמואל, שמואל האט גע'פסק'נט הלכה כרבי עקיבא, דאמר מוכר בעין יפה מוכר, אויב אזוי לויט רבי עקיבא וואלט מען געדארפט באקומען א pathway, right? איינער קויפט דריי ביימער וואלט ער געדארפט באקומען א pathway ווייל הלוקח המוכר איז בעין יפה מוכר וואלט ער מסתמא פארקויפט א pathway, און דא אז דו זאגסט ער האט נישט קיין pathway obviously פסק'נט ער אזוי ווי די חכמים, נישט אזוי ווי זיין רבי שמואל. אמר ליה האט רבא געזאגט צו רב נחמן בר יצחק, נעם עס אריין, רבי אלעזר דינגט זיך נישט מיט זיין רבי, מיט זיין רבי, נאר וואס ער האלט אויכעט אז די הלכה אזוי ווי רבי עקיבא בדרך כלל פארקויפט מען בעין יפה. so איינער וואס קויפט דריי ביימער האט אויכעט א pathway אנצוקומען דערצו. now די reason פארוואס אין די קשיא פון רבי יוחנן האט רבי אלעזר אנגענומען דריי ביימער האט נישט קיין pathway אזוי ווי די חכמים, דלא מתוקמין מתניתין כרבי עקיבא, we have a technical difficulty אז די משנה קען נישט שטימען אזוי ווי רבי עקיבא, ס'מוז שטימען אזוי ווי די חכמים, ממילא האב איך געזאגט די משנה שטימט אזוי ווי די חכמים, רבי יוחנן האט געזאגט א ביאור אויף אונזער משנה, אונזער משנה קען נישט שטימען אזוי ווי די חכמים, so רבי אלעזר קומט פרעגן האט ער געפרעגט based אויף די חכמים פון די משנה, אבער להלכה personally פסק'נט אזוי ווי פסק'נט רבי אלעזר אזוי ווי זיין רבי רבי עקיבא. נאר פארוואס קען נישט די משנה שטימען אזוי ווי רבי עקיבא? ממאי? וויאזוי ווייסטו די משנה קען נישט שטימען אזוי ווי רבי עקיבא? מדקתני היות אונז האבן געלערנט ביי די פאל ווער עס קויפט דריי ביימער הגדילו, טאמער די זיי האבן זיך פארברייטערט זייער שטארק, זיי האבן אריינגעוואקסן אין די seller's property, ישפר קען די seller עס trim ען, ער קען עס שניידן וויפיל ס'שטערט אים. נאר ואי סלקא דעתך, אויב דו גייסט זאגן אז אונזער משנה גייט אזוי ווי ר' עקיבא, אמאי ישפר, פארוואס קען די seller trim ען די buyer's ביימער? הא אמר, ר' עקיבא האט דאך געזאגט מוכר בעין יפה מוכר, so אויב אזוי he has the right אויך צו אריינוואקסן אין די seller's property, המוכר בעין יפה, איך האב די רעכט whatever מיינע ביימער דארפן האלטן, ממילא האט ער געזאגט אז אונזער משנה גייט אזוי ווי די חכמים, even though רבי אלעזר אליינס קען זיין האלט נישט אזוי, נאר ער האלט אזוי ווי רבי עקיבא אז מוכר בעין יפה מוכר but ער רעדט וועגן די חכמים נישט אזוי ווי רבי עקיבא. אמר ליה האט ער אים געזאגט, אימר דאמר רבי עקיבא ווען האט רבי עקיבא געזאגט אז מוכר בעין יפה און ער געבט including די path, that's only גבי בור ודות, לגבי א water reserve, א ברינע, אזעלכע סארט זאכן, לא מכחשא ארעא, די ברינע אליינס איז נישט קיין חסרון פאר די property ארום דעם, מען קען איינפלאנצן ביז צו די ברינע, ארום די ברינע, ממילא היות ס'מאכט נישט שוואך די ערד, it doesn't do anything, גייט ער עס מיט א ברייטע קענסט עס האבן including א path, אבער גבי אילן, it takes nutrients from the surrounding places, אויכעט נאך מער, א בוים פארשפרייט די shade און ס'האלט צוריק די זון פון קומען אויף די אויף די אויף די קראפ וואס וואקסט דארטן, ס'האלט צוריק די אקער אייזן פון קענען אקערן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מי שמעת ליה האט דען רבי עקיבא געזאגט אז מוכר בעין יפה אז זאל אוועקגעבן א א וועג אהינצוגיין? זיכער נישט, so קומט אויס איך קען באשטיין זאלסט טרעטן אויף מיך, but don't, you could step on me, you could crush me, but don't kill me, אויב אזוי, מי לא מודה רבי עקיבא, האט דען נישט רבי עקיבא מודה געווען באילן הנוטה לתוך שדה חברו, א בוים וואס וואקסט אריין אין זיין חבר'ס רשות, ס'איז געשטאנען א משנה דף כז עמוד ב', שקוצץ, ער מעג עס שניידן מלא מרדעה מעל גבי המחרישה, whatever מ'דארף האבן די tools ווען מ'קומט אקערן including א שטעקן זייער הויעך, אזויפיל רעכטן מעג ער עס trim ען. so רבי עקיבא איז אויך מודה אויף דעם ווייל ס'שטייט דארט אין א סתם משנה, מ'זעט נישט קיין איינער זאל זיך קריגן. So די זעט מען אז דארטן האלט ער נישט אז מוכר בעין יפה און מוכר, נאר ער מעג עס trim ען. So אויב אזוי ווען איינער פארקויפט סתם ביימער מיט קרקע אין זיין אייגענע פעלד, even though ס'קומט אויס די ביימער שטייען אין א פעלד וואס באלאנגט פאר די לוקח און די מוכר האט נישט קיין שום שייכות מיט דעם, מילא די ביימער וואס וואקסן אריין א אילן הנוטה לשדה חברו מעג ער trim ען, פארדעם האט ער געזאגט אז טאמער ס'איז געוואקסן זייער שטארק מעגסטו עס trim ען, און ס'שטימט אפילו לויט רבי עקיבא וואס האלט בדרך כלל מוכר בעין יפה מוכר, אבער נישט ווען ס'שטערט מיך. So קענסטו נישט זאגן אז די reason פארוואס רבי אלעזר האט געזאגט אין די קשיא, דער וואס קויפט ביימער האט נישט געקויפט די וועג ווייל ער פסק'נט אזוי ווי די חכמים אז מוכר בעין רעה מוכר, נאר די reason איז ווייל לשיטתו די הלכה איז אזוי ווי די חכמים, און יא ער דינגט זיך אויף זיין רבי שמואל וואס האט געפסק'נט אזוי ווי רבי עקיבא. אין other words, אין די מסקנא פסק'נט מען, די מסקנא האט די משנה געפסק'נט אז איינער קויפט דריי ביימער האט ער קרקע, די זעלבע זאך אויב ס'איז געוואקסן זייער שטארק זאל דער מוכר מעגן עס trim ען, קען זיין ס'שטימט אזוי ווי רבי עקיבא וואס האלט אז מוכר בעין יפה מוכר. So ווען רבי אלעזר זאגט בפשטות אז ער האט נישט קיין path, די buyer has no right אנצוקומען צו די ביימער דורך די path, מוז זיין ווייל ער האלט נישט איז ווייל ער האלט נישט אזוי ווי רבי עקיבא, נאר אזוי ווי די חכמים אז מוכר בעין רעה מוכר, ווייל אויב לויט רבי עקיבא וואלט ער געמעגט האבן א וועג אריינצוגיין, פארדעם האט רבי נחמן רבי יצחק געזאגט אז רבי אלעזר האלט נישט אזוי ווי זיין רבי שמואל. תניא כוותיה דרבי חייא בר אבא, כ'וועל דיך ווייזן א ברייתא אפן אזוי ווי רבי חייא בר אבא אין נאמען פון רבי יוחנן, שטייט אין די ברייתא הרי זה דער וואס קויפט דריי ביימער אין זיין חבר'ס פעלד, קנה תחתיהן וביניהן, ער קויפט די rights אונטער די בוים, צווישן די ביימער, וחוץ להן כמלוא עורו וסלו, האסט א אפענע ברייתא וואס פסק'נט אזוי ווי רבי עקיבא, אז המוכר בעין יפה מוכר. אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, אותן עורו וסלו, האסט געזאגט אז ער מעג דארטן ארום walk ן מיט זיין basket און נעמען די ביימער, it's fine, ער מעג קלויבן די פירות ארום און ארום, but מי זורען, ווער האט די right אויף יענע שטיקעלע קרקע ווי ער מעג טאקע walk ן און קלויבן די פירות, ווער האט די רעכט דארטן איינצופלאנצן אנדערע זאכן? איז that פון די buyer as well? ער קען דארטן איינפלאנצן אנדערע זאכן? אדער קען זיין ער האט א רעכט דארטן צו walk ן, ווייל די רעכט צו פלאנצן באלאנגט נאך פאר די מוכר. אמר ליה האט רב יוסף געזאגט צו אביי, תניתוה אונז האבן עס געלערנט אין א משנה, ווייטער דף צדיק ט' עמוד ב', שטייט דארט אין די מעשה, there's two gardens one in front of the other, ס'איז דא אזעלכע lots דא אין מאנסי אויך, it's called a flag lot, ס'איז איין lot אין back פון די צווייטע און מ'דארף אדורכוואקן די original lot, that's like a, דאס איז שוין אזוי ווי א variance אז מ'געט אוועק א רעכט צו קענען פארקן, but לאמיר זאגן ס'איז נישטא קיין official driveway, האט די buyer, די וואס קויפט די back property א רעכט אדורכצואוואקן לכאורה דורך די front property אנצוקומען, דאס איז היינטיגע צייט, that's like a variance, you give away ביסט מוותר, אבער אן דעם אויב מ'האט נישט מוותר געווען איז החיצון זורע את הדרך, די outer one האט די רעכט איינצופלאנצן די גאנצע וועג, even though ער האט א רעכט צוצוקומען צו זיין גארטן, but דאס מיינט נישט אז איך טאר נישט איינפלאנצן דארט, איך מעג איינפלאנצן און דו מעגסט walk ן, דו מעגסט עס פארטרעטן, איך האב נישט קיין פראבלעם. אויב אזוי די זעלבע זאך דא, זאגט כמלוא עורו וסלו, ער מעג טאקע דארטן walk ן און pick ן זיינע apples, אבער פלאנצן דארט באלאנגט נאך צו מיר, פאר די מוכר, דאס האב איך נישט אוועקגעגעבן. אמר ליה, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, מי דמי, what are you comparing די מעשה פון די עורו וסלו דארטן די רעכט צו pick ן די apples לגבי די back garden, התם דארטן ביי די גארדן לית ליה פסידא ללוקח, דער owner פון די inside garden האט נישט קיין חסרון מיט דעם וואס די outside garden גייט פלענטן עפעס דארטן, I couldn't care less, טו וואס דו ווילסט, אזוי לאנג ווי איך האב א וועג אנצוקומען צו מיין garden, I don't have a problem. אבל הכא דא ווען רעדסט כמלוא עורו וסלו אית ליה פסידא ללוקח, דער וואס האט געקויפט די ביימער גייט האבן א פראבלעם even though דו לאזט אים דארטן walk ן, but די פירות וואס פאלן אראפ, דאמר ליה ווייל ער גייט זאגן צו די owner פון די פעלד, קא מטנפי פירי, מיין פרוכט פאלן אראפ פון די בוים, they're gonna get all dirty with your fertilizer, with your seeds, ס'גייט מיר קאליע מאכן די פירות, so walk מיר נישט דארטן, שטיי מיר נישט דארטן. זאגט אביי, הא לא דמיא אלא לסיפא, דער פאל פון כמלוא עורו וסלו איז similar צו די סיפא פון יענע משנה, דארטן ווי די צוויי gardens האבן געמאכט א פשרה, they said you know what, איך וויל נישט זאלסט מיר דורכוואקן די גארדן, איך גיי דיך מאכן א pathway ביי די corner פון די גארדן, נעם אויס אביסל ארויס פון וועג, נישט קיין גלייכע וועג, אזא קרומע וועג, דארט, anyway, שטיינערדיג דארט קענסטו walk ן. איז די הלכה ווען מען האט געמאכט די official פשרה, זה וזה אינן רשאין לזורעה, סיי די inside garden סיי די outside garden טארן נישט דארטן באוואקסן, טארן נישט דארטן איינפלאנצן, ווייל ער האט אים געגעבן די רעכט צו גיין אינגאנצן צו walk ן, און included אין דעם אז ער גייט נישט דארטן איינפלאנצן. So די פלאץ פון כמלוא עורו וסלו איז דומה אזוי ווי די וועג אויף די זייט, ווייל ס'מאכט אויך נישט קיין הפסקה אינמיטן די גארטן, ס'איז אויף איין זייט און ס'איז אונטער די ביימער, ס'איז פאר די buyer פון די ביימער. אויב אזוי קען איך אויך זאגן ער האט אים געגעבן, די בעל השדה האט אים געגעבן א special רעכט צו walk ן דארטן, האט ער מוותר געווען אויך, נישט נאר דו זאלסט קענען דארטן walk ן, נאר אפילו איינצופלאנצן גיי איך אויך נישט איינפלאנצן, נאך מער, ס'איז לכאורה א קל וחומר. מה דאך די בעל הגינה, די outside garden, האט מוותר געווען אויף זיין זכות צו איינפלאנצן דארטן ווען ער געבט אים א וועג אויף די וועג, even though די plant דארטן וואלט אים גארנישט געשאדט אז ער דארף אדורכוואקן, סך הכל ער האט געוואלט אדורכוואקן, he couldn't care less אויב עפעס איז איינגעפלאנצן, איז זיכער דא ווי די פירות קענען ווערן קאליע דורך דעם וואס גייט אראפפאלן, איז זיכער אז ער וויל נישט, ער האט נישט קיין רעכט דארטן איינצופלאנצן. So פון די פסק פון די סיפא פון די משנה ביי די צוויי gardens קען איך ארויסלערנען לגבי די מוכר לחבירו דריי ביימער אין זיין פעלד, ווען ער איז משתעבד פאר די לוקח א פלאץ פון חוץ פון די ביימער כמלוא עורו וסלו, געט ער אים א full right צו וואקן דארט און צו קלויבן זיינע פירות, נישט דער מוכר נישט דער לוקח האבן א רעכט דארטן איינצופלאנצן. תניא כוותיה דאביי, איך וועל ברענגען א ראיה צו אביי, צו האבן געלערנט אין א ברייתא, הרי זה דער וואס קויפט די דריי ביימער, קנה תחתיהן האט געקויפט די rights אונטער די בוים, וביניהן און צווישן זיי, וחוץ להן כמלוא עורו וסלו, און די ברייתא פירט אויס בפירוש, וזה וזה, סיי די buyer סיי די seller, אינן רשאין לזורע האבן נישט קיין רעכט דארטן איינצופלאנצן, האסטו א ראיה, ממש אזוי ווי אביי. So מ'רעדט וועגן מזיק זיין א חבר אויף א וועג, יארן פאר אפאר יאר צוריק, קינדער האבן געשפילט outside, אין ארץ ישראל פארשטייט זיך, און אויך מען האט נישט וואס צו טון, ס'גייט מען אריין די most common thing ווען די ball פליט אוועק צו ווייט וואס טוט מען? מען גייט אריין צו די closest building, מען גייט אריין אין די elevator and you push all the buttons at once, און ממילא what happens? What happens? איך געדענק איך האב געהאט א רוסישע driver, האט מיר געפלעגט אהיימנעמען פון כרם שלמה, און זיי האבן געוואלט drive ן, איך בין געווען דרייצן פערצן יאר אלט, כ'האב גע'חלש'ט פון ווי ווי האב איך opportunity צו drive ן, זאגט מען פאר די driver let me drive, די driver איז נישט געווען אינגאנצן משוגע, זאגט ער, איך וועל זיצן אויף מיין פלאץ, שטעק אריין דיין פיס, קענסט האלטן די רעדל און טון וואס דו דארפסט טון. I never drove before, so די אנדערע האבן געוואוסט וואס טון, I never drove before, האב איך געפושט די געז און די pedal צוזאמען. What do you think happened? The car stalled. גלייבסט מיר כ'האב געהערט literally כל הברכות אשר לא כתובות בתורה, anything פון יעדע, anything on the Russian language was said immediately. על כל פנים, it was self understood, we knew exactly what he meant. על כל פנים, so מ'האט געפושט אלע buttons און די elevator froze, מ'האט געדארפט רופן די fire stalled, מ'האט געדארפט רופן די fire department זאל קומען און ארויסנעמען. די laws אין ארץ ישראל אז ווען מ'רופט emergency help איז א bill for that. The person that calls, the location that called has to pay for the services וואס קומען. So ס'איז נישט געווען די קינדער'ס בילדינג. So די שכנים were suddenly were dropped די bill, מ'האט זיי געדראפט א שביתה א bill אז מ'דארף באצאלן פאר די פאר די emergency services. ווען זיי קומען צו די עלטערן, טוטס מיך א טובה און pay די bill. האבן די עלטערן געזאגט, ס'איז א אפענע משנה אז חרש שוטה וקטן איז פגיעתן רעה. I feel very bad for you, but we're off the hook. פגיעתן רעה, אונז זעמיר off קענסט גארנישט האבן קיין טענות. האבן זיי צוריק געענטפערט, אין הכי נמי אלץ היזק קענסטו קען איך דיך נישט מאנען, אבער אלץ הצלת נפשות קען איך דיך מאנען, ווייל ווען איך וואלט ענק געפרעגט פארדעם should I save your children? You would definitely say yes, אויב אזוי why shouldn't I be able to charge you פאר הצלת נפשות? און מ'האט גע'פסק'נט דא א הלכה די רמ"א ברענגט צו אז איינער לייזט אויס איינער פון געפענגעניש פון שביו קען ער צוריק גיין און ער קען אים אויסלייזן און ער קען אים טשארדזשן די געלט, now obviously טאמער זיי האבן נישט קיין געלט קענען זיי זאגן דו ביסט מחיוב אויסצולייזן אזוי ווי השבת אבידה at least at a minimum, אבער טאמער דו האסט יא געלט דארפסטו באצאלן so they were left with a bill. So די גמרא גייט ברענגען נאך א פרט פון די משנה לגבי איינער וואס קויפט דריי ביימער, האט מען געשמועסט ס'האט א דין אזוי ווי א פעלד און ממילא he gets די קרקע also. פארוואס? ווייל דריי ביימער איז שוין considered א שדה אילן, ס'איז שוין א פעלד, א שדה אילן מיינט מיט די פעלד included מיט די ביימער. זאגט די גמרא וכמה יהא ביניהם, ווי ווייט דארפן די ביימער זיין אפגערוקט ס'זאל הייסן אז געקויפטע קרקע? In other words, אויב די ביימער זענען זייער condensed, זייער זייער נאנט, די ביימער גייען נישט קענען last ן, עס איז too close, עס איז נישטא גענוג nutrients אין די ערד, די וואסער איז נישט גענוג צו לאזן די ביימער וואקסן, so ס'גייט ווערן פארטריקנט זייער שנעל, מ'גייט עס אויסרייסן, מ'גייט עס נוצן פאר firewood, דאס הייסט נישט קיין שדה אילן. טאמער ס'איז זייער ווייט אוועק, there's a mile between every tree, איז עס אויך נישט קיין שדה אילן, it's basically you sold me three different ביימער אין דריי אנדערע states, איז זיכער נישט די גאנצע territory אינצווישן included, what are the guidelines, וואס איז די official שיעורים, וואס איז included וואס איז נישט included. So רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, די שיעור איז מארבע אמות ועד שמונה, from four to eight, in other words, אויב ס'איז נישט דא קיין ד' אמות, דעמאלטס הייסט עס נישט קיין שדה אילן, ס'הייסט נישט קיין פעלד, ס'גייט ווערן אויסגעריסן זייער שנעל, טאמער ס'איז מער ווי אכט, דעמאלטס איז עס שוין צו אויסגעשפרייט, הייסט עס אויך נישט קיין שדה אילן. רבא אמר רב נחמן אמר שמואל, די שיעור איז משמונה, וואס הייסט ווייניגער ווי אכט איז א פראבלעם, ועד שש עשרה מער ווי 16 איז אויך א פראבלעם as well. אמר ליה אביי לרב יוסף, לא תפלוג עליה דרב נחמן, דינג דיך נישט מיט די פסק פון רב נחמן. Again, רב נחמן האט געזאגט די שיעור איז אין נאמען פון שמואל, eight to 16. האט ער דינג דיך נישט אזוי מיט רב נחמן, דתנן מתניתין כוותיה, ס'דא א משנה וואס לערנט אזוי ווי רב נחמן. ווי איז די משנה? דתנן, ס'האט געלערנט א משנה אין כלאי הכרם. So די תורה זאגט, מען טאר נישט איינפלאנצן מיט תבואה vegetables, מען טאר נישט איינפלאנצן תבואה אדער vegetables מיט א וויינשטאק. Anything וואס וואקסט פון די געמישטע plants צוזאמען מיט די וויינשטאק איז אסור בהנאה. נאר די שיעור הרחקה וואס דארף זיין צווישן די זרעים צו די וויינשטאק איז זעקס טפחים which equal. one אמה. But, ס'דא אויכעט א שיעור אז טאמער ס'דא א certain amount פון גפנים איינס אין איין פעלד הייסט עס א כרם, דעמאלס טאר מען נישט איינפלאנצן די גאנצע שטח אפילו אויב ס'איז אפגערוקט מער ווי 6 טפחים. די 6 טפחים איז אויב דו האסט איין וויינשטאק, איין וויינבוים לאמיר עס רופן, און גלייך לעבן דעם לייגסטו די תבואה. ווייל טאמער ס'איז א פעלד פון וויינשטאקן, פון וויינביימער, דעמאלס טארסטו נישט איינפלאנצן די גאנצע זאך. מען טאר אפילו נישט אינדרויסן פון די גארטן, טאמער ס'איז ד' אמות to every direction טאר מען נישט. נאר די קלענסטע שיעור פון א כרם ס'זאל זיין אסור איז פינף ביימער זאל הייסן א וויינשטאק. דאס הייסט לאמיר picture ן א ו' מיט א ענדע נון. די ו' איז צוויי ביימער, די ענדע נון איז דריי ביימער, איינס אזוי ווי א וויידל right, it's a square plus one, that would be א וויינשטאק. Now ווי ווייט דארף עס זיין אפגערוקט ס'זאל נאך זיין considered איין גרויסע פעלד? זאגט די משנה, הנוטע את כרמו 16 אמה על 16 אמה, ער פלאנצט איין ביימער, שורות פון וויינשטאקן אין די גארטן וואס איז 16 ביי 16 אמות, איז מותר להביא זרע לשם, מעגסטו איינפלאנצן צווישן די שורות אנדערע זאכן, תבואה אדער ירקות, ווייל זיי זענען אפגערוקט אזויפיל, ס'הייסט נישט קיין דין כרם, נאר ס'איז considered separate גפנים, און ממילא טאמער ס'איז אפגערוקט מער פון א אמה, you're fine. אמר רבי יהודה, מעשה בצלמון, ס'געווען א מעשה אין די שטאט צלמון, באחד שנטע את כרמו, 16 אמה, 16 על 16 אמה, ער האט איינגעפלאנצט עטליכע שורות פון וויינשטאק און אפגערוקט 16 אמות, והיה הופך סייע שתי שורות לצד אחד, ער האט גענומען די branches און געלייגט איין יאר האט ער געלייגט אלע branches צו די רעכטע זייט, אויב אזוי אינצווישן, יעצט צווישן איין שורה און צווייטן, האט ער געקענט אריינלייגן אנדערע זאכן, ווייל די וויינשטאק was pushed to one side, וזורע את הניר, ער האט אריינגעלייגט דארטן זאכן צווישן די שורות, לשנה אחרת די נעקסטע יאר, הופך את השעיר למקום הזרע, he flipped די צווייגן פון די וויינשטאק to the other side, און די ליידיגע פלאץ האט ער יעצט איינגעפלאנצט אויף די וואס איז אמאל געווען פול, האט ער יעצט אריינגעלייגט דארטן vegetable. ובא מעשה לפני חכמים והתירוהו, און מ'האט אים מתיר געווען, they told him it's fine, there's no איסור on these things, ס'איז נישט אסור בהנאה. איז משמע פון די משנה, ווען נישט ס'וואלט געווען פלאץ צווישן די וויינשטאקן א מרחק פון 16 אמות, וואלט מען נישט מתיר געווען איינצופלאנצן אינצווישן ווייל ס'וואלט געהייסן א כרם. אויב אזוי לכאורה קען מען זען אזוי ווי ר' נחמן אז די שיעור אפצושיידן ביימער איינס פון צווייטן זאל הייסן אז די אילן איז up to 16, ווייל אזוי ווי דו זעסט לגבי די איסור פון כלאים, די שיעור איז 16 כלאי הכרם, די זעלבע זאך זאל זיין דא. אמר ליה האט רב יוסף געזאגט צו אביי, אנא לא ידענא, איך ווייס נישט, דאס ווייס איך נישט, in other words, איך האלט נישט אז די הלכה איז אזוי ווי יענע משנה, אלא עובדא הוה בדורא דרבותא, ס'איז געווען א מעשה פאר ג' עמוד א', ביי א שטאט פון פאסטוכער, א מענטש האט פארקויפט פאר זיין חבר דריי ביימער, ס'איז געווען ווייניגער ווי 8 אמות אינצווישן. ואתו לקמיה דרב יהודה, די מוכר און די לוקח זענען געקומען צו רב יהודה, זיי האבן געהאט א מחלוקת. אמר ליה האט רב יהודה געזאגט צו די seller, זיל הב ליה, געב צו די buyer קרקע צווישן די ביימער, כמלוא בקר וכליו, וויפיל פלאץ מען דארף האבן צו קומען מיט די truck, מיט די אקער אייזן, מיט די בהמות, צו קענען walk ן. In other words, היות ס'איז דא צווישן די ביימער גענוג פלאץ פאר די אקסן מיט די אקער-אייזן אדורך צו walk ן, אויב אזוי איז considered א שדה אילן, האט דער לוקח קונה געווען דער קרקע, he has the right to be able to come with his tools. זאגט רב יוסף, לא הוה ידענא כמלוא בקר וכליו כמה, איך האב נישט געוואוסט וואס איז דער שיעור, די size פון א אקער אייזן מיט די בהמות. אבער כיוון דשמעתא להא דתנן, היות איך האב געהערט פון א משנה אונז האבן געהאט כ"ו עמוד א', לא יטע אדם אילן סמוך לשדה חברו, א מענטש זאל נישט איינפלאנצן א בוים נאנט צו די gate פון די פון זיין חבר'ס פעלד, אלא אם כן הרחיק ממנו 4 אמות, נאר טאמער געלאזט ד' אמות פון יעדע זייט, ותנא עלה, וואס עפעס 4 אמות? אז 4 אמות שאמרו כדי עבודת הכרם, מען זאל קענען באארבעטן די פעלדער, מען זאל קענען קומען מיט די אקער אייזן מיט די אקסן, און ס'זאל נישט אריינ step ן אין יענעמ'ס פעלד. אויב אזוי אמינא זעה איך שמע מינה כמלוא בקר וכליו איז 4 אמות, די שיעור וואס זאל separate ן איז נישט 16 אמות, נאר די שיעור איז ד' אמות, so די שיעור פון דריי ביימער, די לוקח זאל קונה זיין די קרקע אינצווישן, אזוי ווי רב יהודה האט געפסק'נט למעשה, עס זאל זיין צווישן איין ביים און צווייטן ד' אמות. יעצט פון די פסק זעה איך די הלכה נישט אזוי ווי ר' נחמן אז די שיעור אויסצושפרייטן איז פון 8 ביז 16, even though די משנה אין כלאים זאגט אזוי, נאר להלכה למעשה גייט מען פסק'נען די שיעור איז פון ד' אמות ביז 8 אמות. On that note, have a wonderful evening and thank you for listening.